Praise the Lord, hallelujah, Kristoni ta Kokthai bekhuksang tini ang o voice record ni bisingti ke KAITORNI kok norok no kacharna ni muchungo. Kakhayo jotono kaham no tong baina nei tei ang norok no belai hambai ro norok ani video no nai te ani bagai moito klai suri mani bagai te ang tinini o preaching ni bisingti ang norok no kok kacharna ni muchungo a kok nge amo haise. Sung salbrum Bible poriwo te o Bible ni Kokthai no chini Bwkhano kena tono salbrum suriwo proti robibaro ching girja nogo thango surimung pandarogo thango belai kaham belai no nangkukma samong no ching khai tongo omohai khaimani ulobo chini Bwkhano khakchang ma krei tongthok ma krei tamoni karon na surui tongo KAITORNI kokpori wi tongo salbrum girja nogo thango haifano se ani Bwkhano khakchang makri jorowo wansok mung phayo ani suri ma Kaitor khanayada Kaitor we ani halok tamo haksal ma hai omo hairok Bwkhano urumuru hekaba doubt engo tamuni bagi omo hai eng so Bible hai ni sawo prungmung chapter 4 verse 10 Nini Bwkhano se bebak ni slai nai mrugdi tamni hinba aroni se nini langmani tuimugrok yor klayo. Praise the Lord. Ani Kristoni ta Kokthai bukhuksong jotoni sai nangkukma Nini Bwkhano se nang nainani nanggo Jungsini Bwkhano kaham ke toni man ke bebak no thik ngai ketabuk nang wansugui naina di Nini Bwkhano bahai elambak ni kokle saw Nini Bwkhano se kaham ke nai mruggi tongdi mrugdi Nini a Bwkhani se tongthok ma rok phayo khatung ma rok phayo muchung ma rok phayo ani Kristoni ta Kokthai bukhuksong Jorowo sung mothao jotoni bwskang no belai khana tomung kaham sini surimung rok kaham sini recapmung rok bebak na kaham mothani borok be halok kaham tabuk nung sak bai thang sungai naidi a mothao nung je samung kaham khlaimani a mothao nung je tomung kaham tongmani nung nini nukhungo nini bihik bai bahai tong nini busai bai nung bahai ke tong Nini busa butui bai nini halok bahai Nini buma bufa bai nini halok bahai amo se tabuk nung chekai khaimnedi so kabangmo jorwani Kristoni ta Kokthai bukhurok omohai sungmung phayo chini langmao jeng moktharo tongmung kaham tongphano phia chini salbrum ni chini nukhungo chini tongmung asak hamia khroksano cheng nakari menya chini Bwkhano nakar makrui chini bihik no nakari menya chini busa butui rok samung chaya khaipro nakari manya tei joto jorawono belai khana peret belai khana koikrak tei tomung chamung hamia nogo ব্যবহার hamia joto borok bai omo hairok chung engo omo hairok jodi chini salbrum ni tongmungo engkhai salbrum chin nukhungo chini tomung chamung ni omo hai ব্যবহার engkhang ke nung jasuk pano nok tharo thangdi nung jasuk pano suridi nung jasuk pano KAITORNI kokno pori wi tongdi jadi Nini Bwkhano nakar makrei nini nokhungni borok na hamjak makrei nini tomung chamung hamya pya nini nok katharo tomung chamung kaham engma bai simi payako salbrum ni nini tomung chamung bo kaham nganango so ani Kristoni ta Kokthai bukhugrok ang o video ni bisingtei obono sanani muchungo padi jungsini Bwkhano poriskar khalelewana sini Bwkhano hamjak ma tubulayona jing khroksano hamjak laiwana tei khroksano borom relaiwana tei chini bagi je samong hamya khaine chung borok no nakarwana sung omo hairok khlaikang ga se chini Bwkhano chung poriskar khlai tongmani klayo so Nini Bwkhano nungna ma muruknai nakarmani bisingtei hamjakmani bisingtei borom romani bisingtei apuni bagi nung Nini Bwkhano kisa check khainai di nini tomung no nung kisa check khainai di jodi nini tomung chamung omo hayo kelegi tongkhang ke nung jasuk pano suridi Nini Bwkhano urumuru no phainai Kaitor ba ani suri ma khanayada ani halok Kaitor betang ge hamya hai tani bage ang sasung susu khai matong tamni bage ani langmo emptiness
tani begani langmo loneliness so jepro nang nini bwkhano kaham ke mrke nakar marok tubuke hamjak marok tubuke joli marok no kibike nini bwkhano nang poriskar khlaimakle jepro nang nini bwkhano poriskar khlaio 100% guarantee nang KAITORNI hamari manai KAITOR no chubanai. Praise the Lord. Hallelujah. Aun bega video jodi samarok chatong kay ang norok tin nakar masano KAITOR norok jotono hamari klaitung tai norok o video no buino bo share klaidi jeno borok o video ni bisingti borok ni bwkhano khlaidi KAITOR be halok kaham boi manani bagi. Amen.